Hello Matas, how are you? Hello וויגי, וואס מאכסטו עפעס? וואס פארציילסטו? All good, beautiful וועטער. Beautiful. לאמיר גלייך אריינטאנצן. וועלכע פרשה גייט די וואך? די וואך גייט פרשת ואתחנן. ואתחנן איז טייטש כ'האב געבעטן. משה רבינו זאגט פאר די אידן אז כ'האב געבעטן דעם אייבערשטן זייער שטארק און זייער אסאך תפילות, אעברה נא ואראה את הארץ הטוב והלבנון, איך וויל אריבערגיין און זען די גוטע לאנד, משה רבינו האט זייער שטארק געוואלט אריינגיין אין ארץ ישראל. למעשה וועגן די מעשה מיט די שטיין, מ'האט געשלאגן די עבירה, איז משה רבינו נישט אריין, אבער משה רבינו פארציילט פאר די אידן אז ער האט געבעטן, ער געוואלט אריינגיין, און ס'שטייט אז אויב משה רבינו וואלט אריינגעגאנגען אין ארץ ישראל און ער וואלט אויפגעשטעלט די בית המקדש וואלט עס קיינמאל נישט חרוב געווארן און ס'וואלט שוין געווען די תיקון השלם די ultimate goal די גאולה שלימה. אבער ס'נאכנישט געווען דעמאלטס די ריכטיגע צייט איז משה רבינו רעדט זייער שיין צו די אידן די וואכן די נעקסטע פאר וואכן ואתחנן און עקב ראה איז זייער שיינע און טייערע ווערטער, ס'איז ממש אז די תורה אליינס, מ'דארף נישט קיין חסידיש ספר, מ'דארף נישט קיין מוסר ספר, די פסוקים אליינס זענען גאר לעכטיג, און די וואך איז פול, מ'קען רעדן און רעדן, שטייט איבערגע'חזר'ט די עשרת הדיברות וואס דער אייבערשטער האט געגעבן פון בארג סיני די וואך, שטייט קרישמע די וואך, איז לאמיר אנפאנגען מיט א ואתחנן, כ'האב געבעטן. איז פרעגט ר' לייבל אייגער א שיינע קשיא, ער איז דאך נישט געהאלפן געווארן, ער האט דאך נישט באקומען וואס ער האט געבעטן, ער איז נישט אריבער אויף ארץ ישראל, וואס געבט מען א נאמען די פרשה ואתחנן? דאס טאקע וויל מען ווייזן, אז תפילה העלפט, די סיסטעם וויאזוי ס'ארבעט איז אז תפילה העלפט. און אפילו מען פועל'ט נישט אויס וואס מען דארף אויספועל'ן, ווי למשל דא וואס מען האט נישט אויסגעפועל'ט, מיינט נישט אז די תפילה איז ערגעץ איז פארפאלן געגאנגען. און נאך א זאך זאלסטו וויסן אז משה רבינו איז א יוצא מן הכלל, געווענליך תפילה העלפט. ואתחנן, די פרשה הייסט ואתחנן איך האב געבעטן. איי זאלסט נישט מיינען ווייל משה רבינו איז נישט געהאלפן געווארן ווערט מען נישט געהאלפן, דער אייבערשטער האט געהאט א special חשבון, געווענליך ווערט מען. האט נישט דער באשעפער געזאגט הער אויף דאווענען? הער אויף דאווענען, יא. געדענקסט יא עפעס? יא יא. ניין ווייל דאס איז, מיין נאמען איז אביגדור. יא. איינער פון זיינע ניין נעמען איז געווען אביגדור. Okay. געזאגט אביגדור הער אויף דאווענען. So, כ'קען נישט האבן אינגאנצן טענות דא. איך הער, איך הער. Okay, זייער גוט, זייער פיין. איז שוין. איז שטייט א איז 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 און א ראיה צו דעם אז תפילה העלפט, תפילה ווערט יא אנגענומען, אז שטייט א אנדערע פסוק, משה רבינו אליינס זאגט פאר די וואך פאר די אידן, כי מי גוי גדול, ווער איז נאך אזא גרויס פאלק ווי די אידן, אשר לו אלקים קרובים אליו, וואס דער באשעפער איז אזוי נאנט צו אים, בכל קראנו אליו, ווען מען רופט אים, ענטפערט ער. מען קען זיין רואיג אז ווען מען רופט אים ענטפערט ער, ער זאגט עס קלאר די וואך. ס'דא נאך א מורא'דיגע פסוק די וואך וואס מ'קען ארום רעדן, ואתם הדבקים בהשם אלקיכם חיים כלכם היום, ענק זענען דבוק, ענק האבן דביקות, ענק זענען אנגעבינדן, צו מסביר אביסל וואס ס'מיינט, בהשם אלקיכם אין דער באשעפער ענקער גאט, כלכם אלע אידן היום. איז דער הייליגער בת עין זאגט אויף דער פסוק אזוי, זאגט ער אז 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 דביקות מיינט א זאך וואס איז אנגעבינדן, וואס איז אנגעכאפט און ס'קען זיך נישט צוטיילן. יעצט, אונז ווייס מיר וויאזוי די וועלט ארבעט, מ'קען צוזאמשטעלן צוויי די זעלבע זאכן, גאלד מיט גאלד, זילבער מיט זילבער, copper מיט copper, מ'קען נישט נעמען צוזאמשטעלן צוויי אנדערע זאכן. איז אויב אונז האמיר דביקות אין אייבערשטן, דער אייבערשטער האט דביקות אין אונז, אונז זעמיר connected צום אייבערשטן, מוז זיין אז ס'איז דא אין עפעס אין אונז וואס איז אזוי ווי דער אייבערשטער. און וועגן דעם הייסט מען אונז טאקע אדם. די ווארט אדם, א מענטש, מיינט אדמה לעליון. אונז זעמיר, אונז גלייכן מיר זיך צו, אונז מאכט מען נאך, אונז זעמיר, אונז האמיר עפעס וואס איז אזוי ווי דער אייבערשטער, וואס איז ענדליך, וואס איז אזוי ווי אים. און דאס וויל די תורה טאקע דא זאגן, אז ענק אידן האבן א special זאך וואס א גוי האט נישט, א גוי האט נישט קיין דביקות, ווייל ער קען נישט האבן קיין דביקות, ווייל ער איז נישט, ער האט נישט די וואס די חלק אלוקי ממעל, די שטיק געטליכקייט, מילא קען ער נישט זיין מחובר צום אייבערשטן אזוי ווי א איד. וויאזוי איז דביקות, דורך וואס האבן מיר אונז דביקות, ס'איז דא אסאך זאכן זאגט ער, ס'איז דא הדבק במדותיו, דאס איז זייער א פשוטע זאך, א מענטש דארף ארבעטן אויף די מידות. דער אייבערשטער האט מידות, קל רחום וחנון, דער אייבערשטער האט רחמנות און ער איז מוחל, א מענטש דארף דאס נאכמאכן, דורך דעם קען מען האבן דביקות, אז מען לערנט תורה, מען טוט מצוות, האט דער אייבערשטער אויסגעשטעלט אז יעדע מצוה וויאזוי מען טוט עס און וואס מען און וואס ס'געשענט, דורך דעם באקומט איז מען זיך דבוק און מען connect זיך צום אייבערשטן. דאן זאגט די בת עין איז דא א מורא'דיגע זאך אין די באשעפער אין די בריאה אז ס'איז דא שבת, שבת איז א special זאך וואס ווייזט דווקא אז אונז זעמיר אזוי ווי די אייבערשטער, פארוואס? ווייל פארוואס היט מען נישט שבת? ווייל דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט זעקס טעג און די זיבעטע טאג האט ער גערוהט, אונז מאכט מען אים נאך הייסט, אונז ארבעט מען זעקס טעג, די זיבעטע טאג רוהט מען נאך, איז שבת הייסט א אות היא ביני ובין בני ישראל, ס'איז א צייכן, ס'ווייזט אויף עפעס א שטארקע צייכן ביני ובין בני ישראל אז ס'איז נאר צווישן אידן און גוי, און אידן און דער אייבערשטער, און א גוי וואס היט שבת דארף מען הרג'נען שטייט אין די גמרא, ווייל ער קען נישט היטן קיין שבת, ער האט נישט די זאך וואס שבת איז, שבת איז א כח פון דביקות, און נאר א איד וואס האט א נשמה, וואס האט א הייליגע אלקי ממעל, וואס קען זיך באהעפטן מיטן קעניג, מיטן מלך מלכי המלכים, וואס האט אין זיך א געטליכקייט, ער קען האלטן שבת. ס'איז אינטערעסאנט צוצושטעלן צו דעם, אז דער בת עין כאפט אן דווקא די מצוה פון שבת, און ער ברענגט ארויס שטארק דביקות פון שבת, אז דורך שבת האט מען דביקות. דאס האט מען שוין אמאל גערעדט ביי די פאריגע שיעורים. די העכסטע פלאץ ווי א מענטש קען אנקומען איז תענוג, pleasure. און דביקות מיינט אז האבן תענוג רוחני, ווען מען טוט עפעס א רוחניות'דיגע זאך, א מצוה, מען טוט א חסד, מען פילט, מען פילט זיך spiritually הויעך, spiritually connected. דאס איז דביקות. ווי נאך דא אזא מצוה מיט אזויפיל תענוג, מיט אזויפיל pleasure ווי שבת? שבת איז דאך אז תתענג על השם, שבת איז אוועק געשטעלט, מען עסט גוטע עסן, מען טרינקט, מען זינגט, מען זינגט, מען האט pleasure, pleasure מיט תענוג, תענוג איז א מורא'דיגע זאך פון דביקות. יעצט אזא אזא וויכטיגע און הייליגע פסוק דארף מען אפלערנען אבער יעדע ווארט, ואתם הדבקים, עטס זענטס דביקות זענט זענטס אנגעקלעבט, בהשם אלוקיכם, וואס שטייט צוויי מאל די אייבערשטער'ס נאמען, קען מען שטיין סתם בהשם. אונז ווייס מיר אז די נאמען השם, י' ק' ו' ק', ווייזט אויף רחמים, אויף גוטס, די אייבערשטער האט רחמנות, און די שם אלוקים ווייזט אויף דין, ווען ס'איז שטארק, גבורה, ווען ס'איז שטרענג. ואתם הדבקים, א איד האט דביקות א דבוק אינעם אייבערשטן סיי בהשם, סיי ווען ס'איז גוט, ווען ס'איז לעכטיג, ווען ס'איז, דעמאלטס איז טאקע געשמאק און דעמאלטס קען מען שטייגן, אבער אויך אלוקיכם, ווען אלוקיכם קומט פון די שם אלוקים, ווען ס'איז נישט גוט, ווען ס'איז דין, פארליר נישט די connection צום אייבערשטן, און דעמאלטס אויב מען טרעפט דעם אייבערשטן אין די טונקעלע פלאץ, אין די נידעריגע פלאץ, איז עס נאך סאך חשוב'ער ווען ווען ס'גייט גוט. ווען ס'גייט גוט. איז ואתם אלוקיכם איז אויסגערעכנט די ווערטער בהשם און אלוקיכם, סא ווען ווען ס'איז א מורא'דיגע זאך אין א טונקעלע פלאץ און און א מענטש קען זיך מתגבר זיין, האט ער געטון די גרעסטע זאך פארן אייבערשטן אז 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 א פלאץ ווי ס'איז אלעס פארקערט און דארט שרייט ער אויס ס'איז דא א באשעפער אין די פלאץ. כולכם, די נעקסטע ווארט, יעדער איינער, יעדע איד האט עס, נישט דא קיין any shape any form וויאזוי דו קוקסט אויס, ביסט א איד, האסט עס. און די לעצטע ווארט איז היום, היינט, וואס איז די היינט? ס'איז דא א גרויסע זאך ווען מען טוט, בכלל אין לעבן, אבער אין עבודת השם ווען מען דארף זיין focus אויף היינט, נישט דא קיין נעכטן, נישט דא קיין מארגן. אויב ס'איז דא א נעכטן איז דאך נישט גוט, וואס איז געווען? מ'זארגט זיך וואס איז זיין מארגן איז ווייטער נישט גוט. די יעצט. די יעצט, אזוי קען מען האבן דביקות, אזוי קען מען focus ן. איז אינטערעסאנט די פסוק וואס האבן פריער דערמאנט, כי מי גוי גדול אשר לו אלקים קרובים אליו, כהשם אלקינו בכל קראנו אליו, שטייט אויכעט, כהשם און אלקינו, כי מי גוי גדול, איך וועל נאכאמאל אזוי זאגן, ווער איז נאך אזא גרויסע פאלק ווי אידן, אשר לו אלקים קרובים אליו, דער אייבערשטער איז אזוי נאנט צו אים, כהשם אלקינו, אזוי ווי דער באשעפער אונזער גאט, בכל קראנו אליו, ווען אונז רופן אים אונז זענען נאנט צו אים, שטייט אויכעט כהשם און אלקינו, ווייל ווען מען דארף רעדן צום אייבערשטן, מען דארף רופן צום אייבערשטן, מען דארף מתפלל זיין צום אייבערשטן, סיי כהשם, ווען ס'גייט גוט דארף מען לויבן דעם אייבערשטן און דאנקען דעם אייבערשטן, ס'איז איין מין וועג פון דאווענען, און די דאווענען וואס מען דאווענט יעדן טאג איז אויסגעשטעלט אז מען פאנגט אן צו דאווענען איז פסוקי זמרה, מען זאגט און מען לויבט און מען לויבט, און נאכדעם איז דא אלקיכם ווען ס'איז נישט גוט, ווען א מענטש, א מענטש, א מענטש. ווען א מענטש האט א פראבלעם, ער האט א בקשה, דאן דארף מען בעטן, דאס איז גייט צו פון אויפן און בעטן, אבער אייביג דארף עס גיין מיט א וועג אז מען ווייסט אז דער אייבערשטער הערט אויס אונזערע תפילות, ער ווארט פאר אונזערע תפילות, און ער נעמט אן אונזערע תפילות. מאטאס, thank you. See you in the next one.